dengan ukuran file yang hanya sebesar 1,09 MB, membuat aplikasi garapan Kusen ini terasa ringan pada saat diunduh dan tidak memakan banyak memori ketika terpasang di perangkat. Aplikasi gratisan ini tampil menarik berkat mengadopsi konsep seperti pemutar lagu MP3. Di halaman utama, bercokol beberapa tombol navigasi yang memiliki tugas untuk mengakses beragam fitur. Tepat di bagian bawah, terdapat juga tombol pengatur volume. Untuk memperbesar volume, Anda cukup menyentuh tombol tersebut dan memutarnya searah jarum jam. Sedangkan untuk mengecilkan volume, Anda cukup melakukan hal sebaliknya, yakni memutar tombol berlawanan dengan arah jarum jam. Anda pun juga bisa memutar lagu kesayangan Anda langsung dari aplikasi ini. Caranya cukup mudah. Anda tinggal menyentuh bagian layar aplikasi ini hingga muncul semua daftar lagu. Setelah terbuka, pilih lagu yang ingin diputar, dan aplikasi pun akan memainkan lagu tersebut secara otomatis. Sementara itu, tepat di sisi kanan tombol volume, terdapat tombol untuk melakukan beberapa pengaturan. Di menu ini, Anda dapat mengaktifkan notifikasi, getar, memulai EQ dan notifikasi, dan sebagainya. Yang lebih menarik, aplikasi ini juga dilengkapi dengan fitur Bass Boost Effect dan Virtualizer Effect. Menariknya, aplikasi ini dilengkapi dengan fitur 4 Kinds of Spectrum, sehingga lebih menarik. Tidak hanya itu, efek tersebut juga dapat ditampilkan full screen. Untuk mendapatkan semburan audio yang optimal, Anda dapat memilih genre musik yang sedang diputar lewat fitur Equalizer Preset, seperti Classical, Dance, Flat, Folk, Heavy Metal, Hip Hop, Jazz, Pop, dan Rock. Anda dapat mengatur kualitas audio yang disemburkan secara manual lewat fitur Band Equalizer. Sesuai dengan nama yang dibawanya, aplikasi besutan Dreams Room ini mengadopsi konsep seperti pemutar lagu racikan Apple, yaitu iPod. Untuk mengatur volume, Anda bisa menekan tanda plus atau tanda minus untuk mengecilkan volume. Tidak hanya itu, Bass Equalizer Pod Music juga dilengkapi dengan tombol forward dan previous. Agar aplikasi ini makin maksimal pada saat dijalankan, tersedia fitur pengaturan. Di bagian layar, Anda bisa menjumpai daftar lagu, judul album, lirik dari lagu yang sedang diputar, dan fitur spektrum. Untuk menavigasi fitur ini, Anda cukup menyapu layar di aplikasi ini dari kanan ke kiri. Di bagian bawah, bercokol tombol bass boost untuk mendongkrak semburan bass agar terasa lebih empuk. Tidak ketinggalan, tersedia juga tombol untuk mengatur virtualizer untuk mendapatkan kualitas audio yang optimal, mulai dari small room, medium room, large room, dan sebagainya. Nah, untuk mendapatkan dentuman audio yang sesuai dengan selera, tersedia fitur 5 band equalizer. Agar kualitas audio yang disemburkan makin ciamik dan sesuai dengan genre musik yang diputar, pembesut aplikasi ini turut menyematkan fitur 9 equalizer preset, mulai dari classical, dance, flat, jazz, pop, hip hop, folk, dan sebagainya. Sekarang kita berkuasa penderitaan, belajar mengenal cinta, arti kata sayang. Semoga esok. Dapat mengubah tema sesuai dengan selera seperti ungu, biru, dan putih merupakan salah satu kelebihan yang dimiliki aplikasi garapan OverTatek ini. Untuk membuka lagu favorit, Anda tinggal mengklik 3 garis horizontal di pojok kanan atas layar. Untuk melengkapi kecanggihan Bass Booster and Equalizer, OverTatek juga menyematkan tombol pengatur volume, balance, vokal, power bass, dan pengatur besar kecilnya bass. Dengan menekan tombol mono, Anda akan mendapatkan kualitas audio surround 3D virtual.
Tidak hanya itu, 10 pengaturan equalizer yang disematkan memungkinkan Anda dapat mengatur kualitas audio yang disemburkan sesuai dengan selera, agar dentuman audio yang disemburkan sesuai dengan genre musik yang diputar. Tersedia fitur 9 equalizer preset, mulai dari rock, pop, folk, flat, normal, heavy metal, latin, dance, dan jazz.